to be one. Give me power every hour to be true. There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. There's a race, there's a race, there's a race. There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There's a race. There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Te mau lele. Te mau lele fakapuepue. Ka ʻoku ikuna te na maʻu ʻa e pale. ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. Te mau lele. Te mau lele fakapuepue. Ka ʻoku ikuna te na maʻu ʻa e pale. ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. Amen. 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 ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. Amen. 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 ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. There's a race, there's a race, there's a race. There's a race that I must run. Rise up to their feet this morning. There are victories to be won. Stand up to your feet this morning. Give me power every hour to be true. There's a race, there's a race that I must run. Must run. There are victories to be won. Oh. Give me power every hour to be true. Amen. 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 There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. There's a race, there's a race, there's a race. There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There's a race. There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Te mau lele. Te mau lele fakapuepue. Ka ʻoku ikuna te na maʻu ʻa e pale. ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. Te mau lele. Te mau lele fakapuepue. There's a race, there's a race, there's a race. There's a race that I must run. Stand up to their feet this morning. There are victories to be won. Stand up to your feet this morning. Give me power every hour to be true. There's a race, there's a race that I must run. Must run. There are victories to be won. Oh. Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. Lea mau lele. Come on, let's run. Lea mau lele, fakapuepue. Kau ikuna te nau maʻu ʻa e vale. ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. Lea mau lele, fakapuepue. Kau ikuna te nau maʻu ʻa e vale. ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. ʻOmi ʻa e ivi. ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. ʻOmi ʻa e ivi. ʻOmi ʻa e ivi mo e mālohi ke mau moʻoni. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Who's happy to be in the house of the Lord? Say amen. Amen. Oh, come on, guys. You can do much better than that. Who's happy to be in the house of the Lord? Say amen. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. I'd like to welcome each and everyone into the house of the Lord. Hallelujah. This is my first time actually takiʻi, but I'd like to thank the Lord for this opportunity Hallelujah. Yes, for me to lead you guys. Who's ready to get their praise on? Say amen. Amen. Oh, come on, guys. Who's ready to get their praise on? Say amen. I want to hear it. Amen. That's good. That's good. Hey! Come on. Hallelujah. When I look to the left, I see Jesus has conquered. When I look to the right, I see Jesus has conquered. When I look to the front, I see Jesus has conquered. When I look to the back, I see Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, yeah. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Sing hallelujah. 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 Sing hallelujah. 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 Glory be to God. Amen. I have seen, seen the victory of Jesus. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen, yes, seen the victory of Jesus. Glory be to God. Amen. When I look to my left, I see Satan has fallen. When I look to the right, I see Satan has fallen. When I look to the front, I see Satan has fallen. When I look to the back, I see Satan has fallen. Oh, Satan has fallen. Oh, yeah. Oh, Satan has fallen. Satan has fallen. Oh, Satan has fallen. Oh, Satan has fallen. Hallelujah. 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 Glory be to God. Amen. I have seen, seen the downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen, seen the downfall of Satan. Glory be to God. Amen. When I look to the left, I see Jesus has conquered. When I look to the right, I see Jesus has conquered. When I look to the front, I see Jesus has conquered. When I look to the back, I see Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Hallelujah. Oh, Jesus has conquered. Oh, there's victory in Jesus. Oh, Jesus has conquered. Oh, yeah. Oh, You are my healer, you are my shelter in all. You are my God. You are my creator. You are my creator. You are my provider. You are my healer. You are my shelter in all. You are my God. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe hoku taupehiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe hoku taupehiki. Hallelujah. You are my creator. You are my creator. You are my provider. You are my healer. You are my shelter in all. You are my God. You are my creator. You are my creator. You are my provider. You are my healer. You are my shelter in all. You are my God. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe hoku taupehiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. Ko koe ʻa e ʻEiki. give it all. I give it all to you. Lord, I surrender. And I surrender. Lord, I surrender. I surrender. Sing it out, Lord, I surrender. Lord, I surrender my life. I give it all to you. Jesus. Humble and broken, I come to you. I'm trusting and waiting to see what you will do. Lord, you know what's best, and at your feet I find my rest. Coming to you again. I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender my life. I give it all to you. Hear my mic, Lord, Lord. Just the voices. I want everyone to sing out, Lord, I surrender. Jesus. Oh, I surrender. Sing it out with all of your heart. I surrender. I surrender. Lord, I surrender my life. Give it all. I give it all to you. Lord, I surrender. Lord, I surrender. And I surrender. Give him my Lord, I surrender. I surrender. Lord, I surrender my life. I give it all to you. We surrender. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakamālō, ko homau koloa, ko homau tāpuaki, ʻa e kei ʻofaʻi kimautolu ʻe he ʻAfiona. Ko e ʻofa ko ia naʻe aʻu ki he kolosi. Fai ai homau veteange, fai ai homau fakatauʻatāina. ʻIa ʻomi ai kimautolu ke mau ofi atu ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi pea ʻoku mau fakamālō. Ke maʻu e taimi pea mo e faingamālie ke mau fanongo ai ki hoʻo folofola. Laumālie Māʻoniʻoni, ko koe ʻemau fiemaʻu he pongipongi ni. Fakatapui pea tukulolo atu ʻa e ngaahi tāpapa mo e ʻēlia ʻo ʻemau moʻui he pongipongi ni. Kae hoko mai hoʻo folofola ʻo ngāue tauʻatāina ʻi heʻemau moʻui. Ko e ngeia pea mo e lāngilangi ʻo e pongipongi ni. Fakafoki kotoa pē ke fakateunga ʻaki ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ke tau kei maʻu e faingamālie ke tau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua he pongipongi ni. This opportunity to hear the word of God this morning. ʻOku ou lau ko e monū, ko e fakakoloa kiate au. I count it as a blessing to myself ke toʻo e fatongia he pongipongi ni. That I take this opportunity. Pea ʻoku ou kole pē hoʻomou tokanga he ʻikai ke tau fuʻu lōloa he pongipongi ni. I ask for your attention this morning as we won't be very long. Ka ko hoʻomou tokanga ʻoku fiemaʻu he pongipongi ni. But your attention is required. Haʻu mo loto fakaʻatā, loto fiefia, loto tauʻatāina. Kae lava ke ngaue e folofola ʻa e ʻOtua ʻi hotau ngaahi loto, ke fai ha fakafetongi, ke fai ha fakaliliu heʻetau moʻui he pongipongi ni. If you come with an open heart, a heart that is willing to hear the word of God, to be blessed this morning by the word of God, then you will receive. ʻOku ou kole pē ke mou sio ki he tohi ʻa Sione vahe 9. If you turn to your scripture in John 9, Sione vahe 9, veesi 1 ki he 41. Ko e ʻosi pē eni ʻa e veesi ko eni. So John 9, towards the end of this scripture. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole ke mou foki atu ki ʻapi ʻo toe sio ki ai. But I ask that when you go home from verse 41 through to 41, you read it at home. Ka ʻoku fakamaʻu pea ʻoku fai e fakatokanga pea mo e fakalotolahi ʻo e pongipongi ni mei he veesi 25. So I'm taking a small portion from verse 25 of John chapter 9. If you read the whole chapter at home in your own spare time, we're focusing on John chapter 9, verse 25. Pea lea ia ʻo pehē. Where he replies, Ko ha angahala ia pe ʻikai, ʻoku ʻikai te u ʻiloʻi. Whether he is a sinner or not, I don't know. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou ʻilo, naʻa ku kui, ka kuo u ʻā. One thing I do know, I was blind, but now I see. Pea lea ia ʻo pehē, ko ha angahala ia pe ʻikai, ʻoku ʻikai te u ʻiloʻi. So here he says, or he replies, whether he is a sinner or not, I don't know. Kau fakamanatu kiate koe ʻa e tali ʻa e tangata ko eni. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou ʻilo, naʻa ku kui, ka kuo u ʻā. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. But this man replies and says, a statement of faith, one thing I do know, I was blind, but now I see. Praise the Lord. Ko e kaveinga ke fakamamaʻu ki ai ʻetau tokanga he pongipongi ni. The theme I want you to take from this morning, Pea fai ai hotau fakalotolahi. To take from that your encouragement. Meʻa mahuʻinga taha ʻoku fai ʻe Sīsū maʻaku. The most important thing that Jesus did for me. Pe ko e meʻa mahuʻinga taha ʻoku fai ʻe Sīsū maʻau. Or the most important thing that Jesus did for you. Kapau pē te tau tangutu he pongipongi ni pea tau fakakaukau, ko e hā nai ha meʻa mahuʻinga ʻoku fai he tokotaha maʻaku. If you sit this morning and you think to yourself, what is it that someone did for me? Something special. Ka ʻoku ou tui ʻoku kehekehe ʻetau tali he pongipongi ni. And I believe we would have a great range of answers. Naʻe fai mai he tokotaha ko e meʻa lelei kiate au, naʻe fai mai he tokotaha e meʻa lelei kiate au. Pea heʻikai ke ngalo ia heʻeku moʻui. And we might say to ourselves, well, that person did this for me, and this person did this for me, and they're all so special and we'll never forget it. Ka tau fakakaukau loto ange, Ko e hā e meʻa mahuʻinga naʻe fai ʻe Sīsū? Of the blind man. Fāʻeleʻi mai pē kui. Born blind. ʻOku ou tui ko e moʻui taʻeifo e moʻui. I'm sure you would agree that life was bitter. It was full of sadness. He tau fakakaukau pe ʻoku fēfē koā e anga māmani, pe ʻoku fēfē koā e fakafōtunga e taha ko ē mo e taha ko ē. Hoping and wondering and just pondering, how does the scenery look? How does the world look? How does the people around you look? Ko e kui, ko e tangata naʻe kui, ka ʻoku tau nofo pea tau fakakaukau atu ki he taimi ʻetau kui fakalaumālie. But this was a physical blindness. But take it into perspective of your spiritual blindness. Taimi lahi ʻetau kui fakalaumālie, tau nofo pē he meʻa ʻoku tau ʻi ai, tau lata pē he meʻa ʻoku tau ʻi ai, pea tau lau pē meʻa ko ia, ko e lelei taha pē kiate kitautolu. In our spiritual blindness, we say that what we know, our limited understanding of things, that is it. That is the best. ʻUnuʻunu mai e kau ako. So here the disciples come, Sīsū, all the teachers, ko hai naʻe fai angahala? And they query him and they say, "Jesus, who was the sinner or who did wrong? Ko e tangata, pe ko ʻene ongo mātuʻa? Was it this man who is born blind or his parents?" Ko e tui ʻa e fanga Siu he taimi ko ia. I believe in that time of the Jewish times, Ka ʻi ai ha faingataʻa pe ko ha mahaki, ʻoku lau ia ko e nunuʻa ia ʻo e fai angahala. They would consider any form of deformity in a child as obvious proof of parents' sin, or sin of that person. Hūfanga he fakatapu, kau ngāue pē, taimi ko ē ʻoku fanauʻi mai ai e fanga kiʻi fānau, ʻoku ou tui ko e meʻa pē ia ʻoku fuofua ʻeke ʻe he faʻē, ʻoku kakato nai e pēpē pe ʻikai. As we all know, as mothers, once you give birth to your child, the first thing you ask is, does the child have full set of fingers? Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui ko e kau faʻē nau ʻilo lelei e meʻa ko eni. And every mother here knows that. Koeʻuhi, he ka fāʻeleʻi mai ha kiʻi tamasiʻi kuo hūfanga he fakatapu kuo kui, pe ko ha meʻa ʻoku hoko ki he kupu hono sino, ko e lele hake pē fakakaukau, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fai he tangataʻeiki, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fai he fineʻeiki. Because culturally, society tells us that if the child is born with a deformity or something missing or something not right, a handicap, we assume that the parents did something wrong or somebody did something wrong. Ka ko e tali mālie ʻa Sīsū naʻe fai ki he kau ako he pongipongi ni. But the reply from Jesus here is awesome. Naʻe ʻikai kui ʻa e tangata ni ia, naʻe ʻikai kui ʻa e tangata ni koeʻuhi ko e fai angahala ʻa ʻene faʻē, pe ko e ongo mātuʻa, pe ko e tangata, ka koeʻuhi pē ke fakahaaʻi, pea ke fakaeʻa ai ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. You see, Jesus turns this around and he says, this man was not born blind because of his parents or any other historical reason, but because for a purpose that I would show as a miracle, he is used by God. ʻOku ou tui ko e taimi lahi ʻetau fai fakamaau, tau fai fakamaau pē ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻasi mai tuʻa. And a lot of times we make judgment on other people and stuff around us by what we see. Ka ʻoku sio ʻa Sīsū ia ki he faingataʻa, ko e fakaeʻa ai ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. But Jesus sees these trials, these temptations, or these struggles in life as an opportunity to shine through. Hili ʻa e lea ʻa Sīsū, naʻa ne fai leva e fakamoʻui ki he tangata kui. Talamai naʻe hūfanga he fakatapu, naʻe ʻaʻanu ia ki he kelekele, ʻosi pea ne vali ʻaki ʻa e mata ʻo e tangata kui, pea fekau ke ʻalu ki he ano vai ko Sailoami ʻo kaukau ai. So after this, after discussing this with teachers and people who are querying, Jesus then takes some mud and he spits upon it, rubs it together, and smears it on his eyes and tells him to go and wash it off. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi ia ʻo e talangofua he pongipongi ni. See, I believe that that's a result. He got the result of obedience. Naʻa ne fai ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū. He went away and he did according to what Jesus told him. Pea ʻoku ou tui au ʻe ʻomai ke tau moʻui fakaemāmani, taimi ko ē ʻoku tau faingataʻaʻia ai pe ko ha mahaki. Ko e hā pē fekau mai ha tokotaha pe ko e toketā kiate kitautolu, ko e meʻa te ke moʻui ai, pau ke u fai ia ʻe au. See, I believe as our lives, through our lives, if we get sick and we go to the doctors and the doctors tell us or prescribe us something, we're going to follow it to the step. Ka koeʻuhi ko e vivili ʻa e fie ʻā ʻa e tangata ko eni, naʻe fai ia ki he lea ʻa Sīsū. And just like this man, his desire to live or desire to see, he did according to what was prescribed. Talamai naʻe ʻalu ʻo kaukau pea foki mai ʻo ʻā hono mata. And he went, he washed as Jesus instructed, and he saw. Talamai ko e kakai ko ē naʻa nau sio ki ai ʻi muʻa, naʻa nau sio ki ai, nau ʻohovale. And it describes that the people that were there to witness him being told what to do and then seeing the result were surprised. Talamai naʻa nau fepehēʻaki, Ko e tangata nai eni pe ʻikai? And they were asking amongst themselves, "Is this the same man?" ʻOku ou tui ʻoku pehē pē anga e ngāue ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui, ʻa e fakaliliu ʻa e ʻOtua, ʻoku tau hoko mai, pe ʻoku tau fotu mai, ko e tangata makehe. And I believe that's the same. Amen. When we come to Christ, we change in our views, or we change as a person on outward. ʻOku fehuʻia he ʻātakai, ko e tokotaha nai ē pe ʻikai? And people will ask, "Are you the same person?" Koeʻuhi ko e meʻa makehe ʻoku fai ʻe he ʻEiki heʻete moʻui. And that's because of what Jesus or God has done in your life. Talamai naʻe toki pehē mai ʻe he tangata ko ē, ʻIo, ko au ia. And this man, he says, yes, he testifies to it. Yes, that was me. Naʻe ʻeke ʻe he kakai, naʻe fēfē, naʻe anga fēfē ho ʻā? And people ask him, "How did you gain your sight?" Talaange ʻe he tangata ko ē, ko e tangata ʻoku ui ko Sīsū. And this man shared, it was because of the man of Jesus Christ. Ko e tangata ʻoku ui ko Sīsū. A man called Jesus Christ. ʻOku ne ʻi heni ke fakafetaulaki kiate koe he pongipongi. And he's here this morning to meet your need. Ha faʻahinga meʻa pē ʻoku fou ai e moʻui, ʻoku malava ʻe Sīsū Kalaisi. And it doesn't matter what you're facing in life, Jesus is the answer. He is here to meet you. Talamai ʻi he ʻikai ʻunua ʻa e kau Fālesi he kumi ha meʻa ke fakahalaʻiaʻi ʻaki ʻa Sīsū. And you notice in the scripture where the Pharisees are always trying to trip up Jesus to find something to mock him or to go at him with. Naʻa nau feinga ke lolomi ʻa e ngaahi ngāue mana fakaofo ʻa Sīsū mo e mālohi ʻene malanga mo ʻene faiako. And the Pharisees investigate everything. They try to find fault with the miracles that Jesus performed. Talamai naʻa nau feinga ke ofeʻi ʻa e tui ʻa e tangata ko eni, ʻa e tangata kui. And they even take this blind man who's been healed to try and change his belief. Talamai naʻe ʻikai ke nau lava ʻe nautolu. The word tells they could not change his mind. Koeʻuhi toʻoa ʻa hono loto he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki maʻana. Because his heart was sold out when Jesus did that for him. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku tau ako mei ai he pongipongi ni. So I take that as a lesson for all of us this morning. Ko e hā ha meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki maʻatautolu, ʻoku tau toʻoa ai ʻetau fakakaukau, toʻoa ai ʻetau moʻui, pea ʻikai ha toe foki mei ai. That once Jesus touches our lives and he heals us from something, that we are sold out in awe of his greatness and we never turn back. He ko e meʻa naʻe tui ki ai e kakai tokolahi, he ʻikai pē toe lava e tangata ia ʻo ʻā koeʻuhi naʻe fanauʻi pē ʻo kui. And a lot of people at that time, they didn't believe that he would be able to see because he was born blind. Ka naʻe malava pē ia ʻe Sīsū ke fakaʻā e tangata ko eni. But Jesus, he was able. He was able to do that miracle. Talamai naʻe fakaʻikaiʻi ʻe he kau Fālesi, koeʻuhi ko e fai fakamoʻui ʻa Sīsū naʻe fai ko ē he ʻaho Sāpate. The word describes that the Pharisees, they tried to discount what Jesus did, the miracle performed on a Sabbath. Koeʻuhi ko e meʻa naʻa nau taukaveʻi ai ko Sīsū ko e angahala. ʻE anga fēfē ha fai ʻe he tangata angahala ʻa e meʻa ko eni, ʻa e fai fakamoʻui ko eni. And because they wanted to believe that Jesus was a sinner and against the word, that they wanted to believe that why would a sinner be able to do anything like this on a Sabbath? Tau sio ai ki heʻenau taʻeʻunua ʻenau vivili mo ʻenau hoholi, pea toe ʻomi leva ʻa e tangata kui, ke toe fai ki ai ʻenau fehuʻi. You see how stubborn they were, how disbelieving they were, that they wanted to take this blind man who had just been healed to try and discredit what Jesus had just done. Pea nau ʻeke ki he tangata kui, ko e hā hoʻo lau ki he tangata ni? And so they corner him and they say, "So what do you say about this man?" Nounou pē tali e tangata, ko e palōfita. But this blind man, he says he's a prophet. Ko ʻene fakamoʻoni ʻo fekauʻaki ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū maʻana. And testifies, give testimony of what Jesus had just done for him. Talamai naʻe ʻikai pē tui e kakai Siu ia ki ai. It tells that the Jews still didn't believe. Naʻa nau toe ʻomai e ongo mātuʻa ʻa e tangata kui. They then bring the parents of this blind man. Ke toe fakamoʻoni pe ko hona foha koā eni. To confirm his identity, to say if that was really their son. Talamai naʻe fakamoʻoni e ongo mātuʻa, ʻio, ko homau foha eni, naʻe fanauʻi pē ʻoku kui. And the parents agree, yes, this is our son. He was born blind. Ka ko e meʻa ki he founga hono fakaʻā ia, mou ʻeke pē moutolu ki ai. But as to how he was healed, ask him. He is of age. Talamai naʻa nau toe ui e tangata kui ke haʻu. Again, they bring this blind man before, or once was blind man before them. ʻOku ou tui he moʻui ʻa e kau Fālesi, ʻoku nau hoholi pea nau vivili pea nau fekumi ki ha meʻa ʻo fehālaaki mo ha tokotaha. You see, the Pharisees, their life, the way they went about living in faith was to find out and to pick on other people's faults, to find them. Ko e kumi pē ke ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki ai ha tokotaha. To find where people had fallen short, just to trip them up some more. Taimi lahi ʻoku kaunga lelei pē ʻetau holi mo ʻetau vivili ki he ngaahi meʻa pehē. Ke fekumi pē ki ha ngaahi meʻa, ke ʻoua pē ke aʻu ki he foʻi moʻoni. And sometimes we're like that when we want to delve into the details and find and investigate someone's fault till we find the proof or the source of it. Ka ko e talaloto mālie, pea mo e tali ʻa e tangata kui, ko ia e fakalotolahi ʻo e pongipongi ni. But see, take your encouragement from the reply or the response from this once blind man. Pea lea pē ko, kapau ko ha angahala e tangata, ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Where he says, whether he is a sinner or not, I don't know. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou ʻilo, naʻa ku kui, ka kuo u ʻā. One thing I do know is that I was blind, but now I see. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi ia ʻo e pongipongi ni. And that's the encouragement for you and I this morning. Ke pehē ʻa e lea ʻa kinautolu kuo huhuʻi ʻe Sīsū Kalaisi. That the words of those who have been saved by Christ are the same. Naʻa ku mate ka kuo u moʻui. I was dead, but now I'm alive. Naʻa ku masiva ka kuo u koloaʻia. I was broke and I was poor and down, but now I am full. Ko e hā e meʻa mahuʻinga taha ʻoku fai ʻe Sīsū maʻau? What is the most important thing that Jesus has done for you? ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha ko Sīsū ʻi he kolosi Kalevale. And I believe the answer would be that Jesus died on Calvary for you. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha. And I believe that that is the most important thing he did for all of us. Naʻe fai ʻe Sīsū maʻau, naʻe fai ʻe Sīsū maʻau. That he did for you and he also did for me. Ko ʻene toʻo hotau tuʻunga, ka ne aʻu ki he kolosi Kalevale. That he took our place on that cross. Pea ke tau fakamoʻoni ai he pongipongi ni. Ko au naʻa ku hē, ka kuo ne ʻilo. Where we can stand and we can shout that I was lost, but now I'm found. Naʻa ku kui, ka kuo u ʻā. I was blind, but now I see. Naʻa ku masiva, ka kuo u koloaʻia. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi Kalevale. I was broken, and now I'm full. I'm complete. I have everything. And that's because Jesus died on that cross on Calvary. ʻOku ou kole pē ke mou kātaki hake ki ʻolunga he pongipongi. As you stand to your feet this morning and you meditate of the importance of what Jesus did for you and I this morning. And we'll welcome the pastor this morning. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e talanoa ʻo e pongipongi ko eni, ʻoku ne laveʻi hotau loto he pongipongi ni. Ko fē ʻa e feituʻu ʻoku ke ʻi ai he pongipongi ni? Talamai kiate kitautolu ʻe Selemaia 32 veesi hono 27: Vakai, ko au ko Sihova, ko e ʻOtua ʻo e kakai kotoa pē. ʻOku ai ha meʻa ʻe faingataʻa kiate au? ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku tau fou mai ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻoku pehē ʻe he tokolahi ʻoku ʻikai ke taau kitautolu ia ke tau maʻu ʻa e fakamoʻui, pe ko e fakamolemole, pe ko e fakahaofi kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Ko e pongipongi ni, ko e talanoa ko eni ʻo e pongipongi ko eni, ki ha tokotaha pē. Ki ha tokotaha pē ʻoku taau mo koe he pongipongi ni. Ko Sīsū ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ʻoku moʻui ia ʻi he ʻaho ni. Ko e mālohi mo e māfimafi ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi heni ia. ʻOku ʻikai ko ha talanoa pē eni ia ki he kuonga ko ē mo e ngaahi taimi ko ē. ʻOku moʻui ʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ʻi heni hono mālohi mo hono māfimafi. ʻOku foaki ʻe he ʻOtua ki he siasi ʻi he ʻaho ni. Ke tau ngāueʻaki, ke tau hanga fakatauʻatāina, ke tau hanga fakamoʻui ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku haʻisia ʻenau ngaahi moʻui, ʻo hangē ko e tangata kui ko eni. Mahalo pē taimi lahi te tau nofo pē pea tau pehē pē, ʻō, naʻe fanauʻi pē ia ke pehē, pea tuku ai pē ia ke pehē. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke tau tui kitautolu ki ai. ʻOku tau tui kitautolu kuo hanga ʻe he ʻOtua foaki e mālohi mo e mafai kiate kitautolu he ʻaho ni ke fakamoʻui ʻa kinautolu ko ē ʻoku faingataʻaʻia, ʻa kinautolu ʻoku mahaki, ʻa kinautolu ʻoku kui fakalaumālie, ʻoku foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ko e siasi ʻi he ʻaho ni. Fēfē koe ʻi he pongipongi ni? Naʻa ʻoku ʻi ai haʻo faingataʻaʻia, naʻa ʻoku ʻi ai haʻo fokoutua, naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ne hanga haʻisia haʻo moʻui pea ke pehē, te u nofonofo pehē ai pē au ia, he naʻe pehē pē ia. ʻIkai, fanongo ki he talanoa ʻo e pongipongi ni. ʻOku ʻikai ke hoko fakatuʻupakē pē, pe fakafokifā pē kiate kitautolu. ʻOku ou tui he pongipongi ni ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke ʻilo he tokotaha kotoa pē ko hono finangalo ke fakamoʻui. Ko hono finangalo ke fakatauʻatāina. Ko hono finangalo ke fakamolemole. He pongipongi ni, te tau hiva mai pē he pongipongi ko eni pea ʻoku ou hanga fakaʻatā kiate koe he pongipongi ni. ʻOua te ke mā, ʻoua te ke sio koe ki ho tafaʻaki. ʻOua te ke ongoʻi faingataʻaʻia he pongipongi ni. Ka ʻoku ke tui ki ai he pongipongi ko eni, ko e tokotaha ko eni, ko ʻene folofola eni, ko ʻene lea mai kiate kitautolu ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa kiate au. Ko tautolu pē tangata ʻoku tau pehē ʻoku faingataʻa he taʻemalava, ka ʻoku tala mai ʻe Sīsū ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa kiate ia. Tatau ai pē pe ko e hā hono lahi, tatau ai pē pe ko e hā ʻa hono kovi ʻo aʻu ki fē ia, tala mai kiate kitautolu, ʻoku malava pea mafeia pē he ʻOtua ia ke fakamolemole. ʻOku mafeia pē he ʻOtua ia ke ne hanga ia fakakakato. ʻOku mafeia pē he ʻOtua ia ke ne fai ha meʻa ki ai he pongipongi ni, ke ne fakatauʻatāina kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku lelei e moʻui haʻihaʻisia, moʻui pōpula, faingataʻaʻia. ʻOku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻene fakatauʻatāina he pongipongi ko eni kiate kitautolu. ʻIlonga ha taha ʻoku ongoʻi faingataʻaʻia. Haʻu koe ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke haʻu au ki he siasi, ʻoku ʻikai ke haʻu au ki he tangata, ʻoku ʻikai ke haʻu koe ki he tokotaha naʻe malanga. Ko hoʻo haʻu ʻa koe ʻoku ke fakatō ki lalo hoʻo moʻui, ʻoku ke haʻu koe ʻi hoʻo tui, pea te ke maʻu ʻe koe ʻa e fakamoʻui mo e fakamolemole, ʻa ia ʻoku palōmesi ki ai ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Pongipongi ko eni, haʻu he pongipongi ni. Haʻu ki he ʻEiki, he ʻoku ne palōmesi mai kiate kitautolu. Mālō Sīsū, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Amazing grace. ʻIo, mālō Sīsū, haleluia. Naʻa ku tukulolo, ko e ʻaho ko ia naʻa ku fai e laka ki he ʻEiki. Pea ko e ʻaho ni ʻoku ou fakamoʻoni, fakataha mo e tangata kui. Naʻa ne fai hoku fakamoʻui, naʻa ne fai hoku fakahaohaoa, naʻa ne fai hoku fakakakato. Ko e tokotaha ia ʻoku ui ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū, haleluia. ʻOku fakaofo, ʻoku ʻikai ke malava ke tau feinga ʻo fakakaukau ki he kelesi ʻoku Fakafetaʻi Sīsū, haleluia. Fakafetaʻi kiate koe, fakafetaʻi kiate koe Sīsū, haleluia. Houngaʻia lahi ʻemau moʻui he pongipongi ko eni ʻe ʻOtua. He meʻa ʻoku fai ʻe hoʻo ʻAfio ʻe ʻOtua ʻi he lotolotonga ho kakai. ʻOku ke ʻafioʻi ʻe ʻOtua ʻa e hoholi, ʻoku ke ʻafioʻi ʻe ʻOtua ʻa e fiekaia mo e fieinua ki hoʻo ʻAfio. He ʻikai te ke fakasītuʻaʻi ha taha ʻoku haʻu kiate koe ʻe ʻOtua. Pongipongi ko eni ʻe ʻOtua ʻoku nau haʻu ki hoʻo ʻAfio. ʻEnau fiemaʻu hoʻo tokoni ʻe ʻOtua, ʻoku nau fiemaʻu ho lotolotonga, nau fiemaʻu ho mālohi, ʻoku nau fiemaʻu ʻe ʻOtua mafimafi ʻo e ʻAfiona ʻi heʻenau ngaahi moʻui ʻe ʻOtua. He pongipongi ko eni ʻoku ou hiki mo tekaki ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau fai e laka makehe he pongipongi ko eni ʻe ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa pē ke ngata ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku ou lotu ke hokohoko atu, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa hoʻo valokia honau loto, ʻa hoʻo tataki, ʻa hoʻo fakamaama, ʻa hoʻo fakapoto kiate kinautolu ʻe ʻOtua ʻi heʻenau ngaahi moʻui he ʻaho kotoa pē. ʻOku mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko hoʻo kaunanga naʻa ne mānava ʻaki e folofola he pongipongi ko eni. Vaka mai ʻe ʻOtua ho Laumālie Māʻoniʻoni pea ke lea mai ki ho siasi he pongipongi ko eni. Fakafoki ʻemau moʻui ki he makatuʻunga ko koe Kalaisi Sīsū. Pea mo e ui māʻolunga, mo e ui mahuʻinga ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Fakamamaʻu ai ʻemau tokanga ʻe ʻOtua, ke mau ʻiloʻi ʻa e fakataumuʻa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ʻi he ʻaho ko eni. Ko kimautolu e fakafofonga ʻo e ʻAfiona. Vaka ai ho mālohi, hoʻo fai fakamoʻui ʻe ʻOtua, ki he tokotaha kotoa pē ʻe ʻOtua ʻoku nau fiemaʻu ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Fakamālō kiate koe ʻe ʻOtua koeʻuhi ko ho kakai he pongipongi ko eni. Ka mau ka mātuku ʻi he ʻaho ni, tuku ke mau ʻalu mo mau fakalaulauloto, mau fakakaukau ʻe ʻOtua ki hoʻo folofola ʻoku ke lea mai ʻaki kiate kimautolu. ʻOua muʻa naʻa ngalongofua ʻiate kimautolu. ʻOua naʻa hoko pē ko e meʻa ke mau angai, ko e meʻa fakatoʻotoʻonga lotu pē. Ka ko e pongipongi ni ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi lahi kiate koe. ʻO ka mau ka mātuku ʻi he ʻaho ko eni, mau ʻalu mo e fiefia. ʻIo ʻe ʻOtua, ke mapunopuna e folofola ʻa e ʻAfiona ʻi homau loto, ʻi heʻemau fakalaulotoa ʻi he taimi kotoa pē. ʻIo ʻEiki, ko ʻemau fakaʻamu ia, ko ʻemau fiemaʻu ia, ke hā e nāunau mo e fakaofo ʻa e ʻAfiona, fakafōtunga atu ho natula mo ʻulungaanga lelei ʻi heʻemau ngaahi moʻui, he feituʻu kotoa pē ʻoku mau ʻi ai. Koeʻuhi ke nāunauʻia pē ho huafa, Kalaisi Sīsū, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki.